Santil Hu. Xtaaqenkil li karneer. A'an a'in li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Li qatzolb'al naxpatz' qe ma xqapatz' qib' jun sutaq chirix k'a' raj ru li taaqara xb'aanunkil naq toowulaq sa' choxa, naq wanqo chik sa' li junelik yu'am. Wi raj taqapatz' re junaq li ch'ina al, junaq li kach'in, maare tixye aawe, ah, tintaqe'q raj sa' xb'een junaq li hix malaj junaq li kaqkoj. B'atz'unk rik'ineb' li xul malaj xik rula'aninkileb' eb' li ruchich'och' jun tesal, maare cha'aq raj qe. Ut wi taqapatz' raj ajwi' re junaq chik li ch'ina saaj, chan raj ru tooxchaq'b'e? Maare tixye, ah, sa' li hoonal a'an maak'a'aq chik li k'anjel tinb'aanu re lin tzol'leb'aal. Malaj tixye ajwi' raj, rula'aninkileb' eb' li ruchich'och' rochb'eeneb' li wamiiw, rochb'eeneb' lin komon. Ab'anan, wi taqapatz' a'in ajwi' re junaq li cheek, maare tixye, ah, wanqin chik sa' junaq li na'ajej b'arwi' maak'a' li yajel, maak'a' li ch'a'ajkilal ut maak'a' li kamk, maak'a' li yaab'ak, maak'a' li rahil ch'oolejil. Malaj tixye ajwi', a'an li xtawb'al wib' rik'ineb' eb' linkomon, eb' li wech'alal li ak yookeb' chi hilank anaqwan. Ut wi raj tinye aawe naq chixjunileb' li xchaq'b'enkil a'in yaaleb' tz'aqal, ut maawa' ka'ajwi' a'an, at was wiitz'in, wan naab'al chik li ink'a' nokooru chi xnawb'al anaqwan. Ka'ajwi' naqanaw naq junelik sahil ch'oolejilaq sa' li choxa jo' naxye qe li Santil Hu. Li xchaq'al wi' chik ru chixjunil li k'aru taaqil a'an xka'yankil li Qaawa' Jesús, malaj chiqajunilo tooruuq chi xq'alunkil li Qaawa' Jesús ut xyeeb'al re b'antiox xb'aan naq xinaakol, xb'aan naq sa' aak'ab'a' laa'at wankin arin, nintawlimank arin. Maare taawataw xk'eeb'al xloq'al, xb'ichankil, xnimankil ru li Qaawa' Jesús. Xb'aan naq chixjunil li k'aru xb'aanu chiru li krus sa' qak'ab'a', li maajun chik naruhan chi b'aanunk re. Naxye qe li hu Apocalipsis 5:12, Li karneer kikamsiik, a'an xk'ulub' xk'ulb'al xwankil, xb'ihomal, xna'leb', xkawilal, xnimal xloq'al ut loq'oniik, jo' ajwi' naq taaterq'usiiq li xk'ab'a', chan chi jo'ka'in. Li Qawa' Jwan laj Kub'sihom Ha' kixk'ut naq li Qaawa' Jesus a'an li tz'aqal karneer, lix karneer li Qaawa' Dios, Jwan 1, 35, 37. Eb' lix tzolom li Qaawa' Jesus ke'xtaaqe, ke'wank rik'in chi nach' tz'aqal. Ut li hu Apocalipsis capítulo 14 versículo 4 naxye naq laa'o ajwi' jo'kanaq ajwi' taqataaqe chan. A'anaqeb' a'in li neke'xtaaqe li karneer yalaq b'ar chan chi jo'ka'in. Ab'anan, re naq laa'o taqataw malaj taqarahi ru xtaaqenkil li karneer, tento ajwi' taqab'aanu a'an arin ut anaqwan. Li Qaawa' Jesus, li k'utb'il jo' lix karneer li Qaawa' Dios xb'aan naq a'an li kixmayeja lix yu'am sa' qak'ab'a' laa'o, a'an ajwi' laj b'eresinel qe, a'an li qapastor, a'an li taak'utuq li qab'e, a'an li tooxk'am yalaq b'ar, ut laa'at ut laa'in taqara xtaaqenkil li Qaawa' Jesus. Chixjunil a'in, at was wiitz'in, naxk'ojob' li qach'ool xb'aan naq naqak'e reetal naq moko wanqo ta qajunes. Usta toowulaq aran sa' li choxa, wanqo chi junelik rik'in li Qaawa' Jesus, ink'a' chik taqajach qib' rik'in. Toj yooq ajwi' chi qilb'al ut chi qab'eresinkil. Naxye qe li hu Apocalipsis capítulo 7, versículo 17. Xb'aan naq li karneer li wank sa' xyi li xnimajwal k'ojarib'aal tixb'eresiheb' ut tixk'am xb'eheb' toj sa'eb' li xyo'leb'aal li yu'am ha'. Jo' xtenamit li Qaawa' Dios, taqataaqe li Qaawa' Dios sa' li choxa, ab'an arin ajwi' tento xtikib'ankil xb'aanunkil re naq junelik wanqo chiru. Jun tana li xchaq'al ru li naxk'ut chiqu li hu Apocalipsis capítulo 22 versículo 4 a'an naq chiqajunilo taqak'am li xk'ab'a' sa' li qapeekem. K'aru naraj naxye a'in? Naq ka'ajwi' li Qaawa' Dios a'an li taqak'a'uxla, ka'ajwi' a'anaq li wanq sa' li qajolom malaj sa' li qak'a'uxl. Wankeb' li hoonal re lin yu'am naq q'axal wi' chik nawataw raj naq taak'ulunq li Qaawa' Jesus chi junpaat. Ab'anan, nink'e reetal naq wi li Qaawa' Jesus toj yoo chi b'ayk, naxb'aanu xb'aan xnimal xrahom rik'ineb' chixjunileb' li toj maji' neke'rab'i jun sutaq chirix li Qaawa' Jesus. Wi xqataw li yaal, ink'a' taxaq tookanaaq rik'in ka'ajwi' laa'o. Qawotzaq rik'in junaq chik. Qawotzaq rik'in anihaq chik. Nakatinb'oq ajwi' laa'at chixwotzb'al li qatzolb'al a'in rik'in junaq chik laa wamiiw. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.